Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertama dan selamanya marilah sama-sama kita manjatkan sedikit tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kehidupan, nikmat kesihatan, nikmat dapat bersama-sama menghadiri solat berjemaah, majlis ilmu dan sebagainya. Dan banyak lagi nikmat yang tidak mampu untuk kita hitung, nikmat-nikmat Allah ini. Selawat dan salam atas junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, alhamdulillah kita kembali pada kelas tadabbur Quran kita pada malam ini. Setiap malam Rabu, Selasa malam Rabu, kelas tadabbur Quran. Jadi mudah-mudahan sedikit usaha kita untuk hadir pada majlis ilmu ini Allah nilai sebagai satu amal ibadah di sisinya, dan mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang Rasulullah SAW sabdakan, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Kata Rasulullah, sebaik-baik kamu, sebaik-baik kalian, man ta'allama al-Quran, siapa yang belajar Quran wa 'allamahu, dan mengajarkannya. Dia mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang disabdakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, InsyaAllah pada malam ini kita sambung surah Asy-Syarah ataupun surah Al-Insyirah. Surah Asy-Syarah ataupun surah Al-Insyirah. Terdapat surah Asy-Syarah. Surah Al-Makkiyah yang mempunyai 8 ayat, surah Asy-Syarah. Jadi sebelum kita tadabbur bersama-sama, mari kita membaca terlebih dahulu. Jadi boleh buka Quran, yang ada Quran boleh buka surah Asy-Syarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Alam nashrah laka sadrak, maksudnya, bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad. Wa wada'na 'anka wizrak, dan kami pun telah menurunkan bebanmu darimu. Alladzi anqadha dhahrak, yang memberatkan punggungmu. Wa rafa'na laka dhikrak, dan kami tinggikan sebutan namamu bagimu. Fa inna ma'al usri yusra, maka sesungguhnya bersama kesulitan, kesusahan ada kemudahan. Inna ma'al usri yusra, sesungguhnya bersama kesusahan ada kemudahan. Fa idza faghauta fansab, maka apabila engkau telah selesai dari sesuatu urusan, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Wa ila rabbika farghab, dan hanya kepada Tuhanmu lah engkau berharap.
Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, jadi surah Asy-Syarah ini dimulakan dengan satu ayat pertanyaan. Bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad? Dalam bahasa Arab, ayat seperti ini maksudnya adalah apa? Kami telah melapangkan dadamu. Jadi maksudnya bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad? Maksudnya apa? Maksudnya bermakna positif. Maksudnya kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad. Jadi sesuatu yang dalam Al-Quran atau dalam bahasa Arab, bila ada pertanyaan alam, bukankah, maksudnya sebelum itu Allah Subhanahu wa taala telah lakukan. Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah kami mendapati engkau dalam keadaan yatim? Dalam surah Ad-Duha, maksudnya dia telah berlaku dan telah Allah Subhanahu wa taala lakukan. Alam nashrah laka sadrak, apa yang Allah Subhanahu wa taala buat. Alam nashrah, bukankah kami, kata Allah, telah lapangkan sadraka, dadamu wahai Muhammad. Yang dimaksudkan dengan syar, sadrah, syar, lapang dada ini, nashrah, syarah sadrah, yang dilapangkan dada, yang dimaksudkan dengan lapang dada ini apa? Kata ulama, dimaksudkan dengan alam nashrah laka sadrak, bukankah Allah Subhanahu wa taala telah melapangkan dadamu wahai Muhammad dan menyinarinya dengan hikmah dan meluaskannya untuk menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebelum itu kita kenali hati ini, qalbun. Kata Imam Tirmizi, hati ini macam seperti bawang. Maksudnya apa? Dia ada lapisan. Dan bila dirincikan lagi, hati ini lapisan yang paling luar, itu dinamakan dengan sadrun. Sadrun, lapisan paling keluar. Kemudian lapisan baru dalam lagi, qalbun, baru masuk kepada qalbun. Kemudian lapisan dalam lagi, fuadun. Dan lapisan paling dalam namanya lubbun. Sadrun ini lapisan paling luar. Sebelum masuk dalam qalb, hati, jadi ada lapisan sadrun. Dan ini bila kita mengkaji sadrun dalam surah An-Nas yang dulu pernah kita bahaskan, Allah Subhanahu wa taala sebut allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yang mana sifat syaitan ini dia membisikkan di dalam sudurin nas, hati manusia. Maksudnya ini dia membisikkan di dalam, belum sampai lagi hati, di sudur, di tempat di luar hati. Manusia yang membuka hatinya ini yang menerima ajakan syaitan. Tapi yang menutup hatinya untuk menerima ajakan syaitan, dia terlindung. Jadi sadrun ini secara ringkasnya ulama menyimpulkan seperti satu tempat ataupun bekasnya hati. Jadi al-qulub fis sudur, hati itu di dalam sudur. Dan sudur ini, bekas ini, tempatnya hati ini, masing-masing manusia berbeza. Ada dadanya, kalau kita artikan sini dadanya, ada dadanya luas, sadrun wasi', luas. Ada yang sempit dadanya. Ada yang luas, seperti mana Rasulullah SAW diluaskan dadanya. Bila mana dada ini sempit, manusia ini cenderung apa? Sensitif, senang marah, senang berdendam, senang merajuk.
sempit dadanya. Tapi bila diluaskan dadanya, orangnya apa? Cool, relax. Seperti mana Rasulullah SAW, datanglah berbagai ejekan, hinaan, apapun pada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW orangnya apa? Sabar, relax. Dan orang yang sempit dadanya, kita kacau sedikit pun dah ngamuk. Kau faham? Si dapat dicucok sikit. Tapi kalau orang yang luas dadanya, tenang. Dalam maksud yang dimaksudkan di sini, dilapangkan dada bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam, antaranya adalah dilapangkan, diluaskan dadanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan itu, keluasan itu Allah Subhanahu wa taala isikan dengan Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala isikan dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam satu ayat kata Allah Subhanahu wa taala, "Faman yuridillah ay yahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam." Dan kata Allah, barang siapa yang Allah inginkan hidayah baginya, Allah akan buka hatinya untuk menerima Islam. Jadi orang yang belajar agama, orang yang beriman ini, hatinya terbuka, luas. Yasrah sadrahu lil Islam. Manakala orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, yang Allah ingin sesatkan, wa may yurid ayyudillahu, kata Allah, yaj'al sadrahu dhayiqan, kata Allah, Allah jadikan dadanya sempit. Dan ketika mana dadanya sempit, ka'annahum yas'adu fis sama', seperti dia sedang menaiki langit. Maksudnya bila naik, kalau kita naik ke tempat tinggi, kalau kita berjalan ataupun kita jogging, apa jadi? Tercungap-cungap. Maksudnya sempit dadanya, seperti dia sedang menaiki ke langit, tercungap-cungap. Sempit. Allah jadikan sempit orang yang tidak beriman. Orang yang Allah ingin sesatkan, Allah jadikan hatinya sempit. Jadi orang beriman tadi, seperti mana Rasulullah SAW, biasanya apa? Lapang dadanya. Sedangkan orang yang tidak beriman, sempit dadanya. Makanya kalau kita lihat orang yang beriman, kehidupannya macam mana pun hidup pun biasa, rumah biasa, kadang kereta mesti ada, pakai motosikal, makan pun apa adanya. Tapi dengan keimanan yang dia ada, hidupnya tenang, bahagia, kita lihat. Kenapa? Lapang dada. Dilapangkan dadanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang kita lihat rumahnya besar, kaya raya, keretanya mewah, makannya apapun dia boleh makan, tetapi hidupnya rasa macam sengsara, rasa macam si bahagia, apa yang dicari. Orang seperti inilah sempit dadanya. Jadi kita kembali kepada sadrun, maksudnya ada bekas hati, tempat letaknya hati, ada yang diluaskan, ada yang sempit. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, alam nashrah laka sadrak, bukankah kami telah meluaskan dadamu wahai Muhammad. Kita lihat Rasulullah SAW betapa luasnya hati dada Rasulullah SAW, betapa hatinya lapang. Ketika dihina, dibaling batu di Taif, Rasulullah nak sampaikan dakwah bagi Taif. Bila sampai Taif, terjadi apa? Orang kanak-kanak disuruh balik batu sepanjang perjalanan Rasulullah SAW dibaling batu. Rasulullah SAW dibaling batu sampai berdarah, sehingga hampir menitis darahnya. Sehingga al-malak Jabal, malaikat gunung, siap tawarkan dengan Rasulullah, wahai Rasul, maukah aku terbalikkan gunung ganang ini, diumpapkan kepada mereka.
lapangnya dada Rasulullah SAW. Jangan fa innahu la qaumun la ya'lamun, mereka ini kaum yang tidak mengerti. Ya, jadi mereka dengan sengaja membaling batu pada Rasulullah SAW. Rasulullah lapang, cool. Ini nashrah laka sadrak. Lapangnya dada. Subhanallah, sangat lapangnya dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita orang yang kadang sengaja pun lantak kita pun jadi manas. Padahalnya pun ingat sengaja. Betapa sempitnya hati kita dibandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak. Sampai satu ketika mana ada seorang ketua munafik di zaman Rasulullah, Abdullah bin Ubay bin Salul. Ketika dia wafat, anaknya namanya Abdullah juga. Dia minta kepada Rasulullah SAW untuk solatkan jenazah ayahnya. Dan kemudian ketika mana Rasulullah ingin mensolati jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul ini, Umar datang kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, kenapa engkau mau mensolati Abdullah bin Ubay bin Salul sedangkan ini munafik? Sedangkan ada ayat Quran yang melarang, yang mengatakan bahawa engkau memohon ampun terhadap mereka 70 kali pun tidak akan diampunkan. Kata Rasulullah, seandainya aku dibolehkan untuk memohon ampun lebih daripada 70 kali pun aku sanggup untuk lakukan. Ini sikap Rasul dengan musuhnya. Dengan musuh masih lapang dada. Jadi yang memberi kelapangan dada ini siapa? Allah Subhanahu. Allah melapangkan dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang di atas muka ini yang lebih lapang dadanya selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak. Dalam ayat ini Allah sebut alam nashrah laka. Biasa dalam bahasa Arab yang sepatutnya alam nashrah sadrak laka. Sepatutnya dalam tata bahasa Arab disebutkan perbuatan terlebih dahulu. Alam nashrah, tidakkah kami melapangkan dada kamu? Tetapi ini Allah sebut alam nashrah laka, tidakkah kami melapangkan untukmu dadamu? Maksudnya di sini perbuatan ini khusus hanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang lain dapat. Dan Nabi Muhammad tidak meminta pun, tapi Allah lapangkan Nabi ada dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Musa alaihi salam memohon kepada Allah, Nabi Musa ketika ingin nak berdakwah pada kaumnya, dia mohon kepada Rabbi syrahli. Nabi Musa memohon, wahai Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Doa Nabi Musa alaihi salam. Tapi Nabi Muhammad SAW khusus Allah berikan tanpa Nabi meminta pun, Allah lapangkan dada Nabi Muhammad SAW. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak. Dan tidakkah kami telah menurunkan bebanmu darimu yang memberatkan punggungmu, allazi anqadha dhahrak. Wizr ini maksudnya dalam bahasa Arab satu beban yang sangat berat, yang asalnya tidak akan mampu diangkat oleh manusia. Dalam bahasa Arab, kalau satu beban yang mampu diangkat, dalam bahasa Arab disebut haml. Jadi orang seperti orang yang hamil, orang yang hamil tidak pernah maksudnya tidak sampai terlalu berat sehingga tidak dapat, tetap dapat, walaupun berat tetap dapat mereka bawa. Jadi wizr ini satu beban yang sangat berat sehingga sepatutnya tidak mampu diangkat, yang tersangat-sangat berat. Makanya dalam bahasa Arab menteri disebut apa? Wazir. Menteri dalam bahasa Arab disebut apa? Wazir. Sebab apa? Sebab berat kerjaan menteri. Tetapi ramai yang orang berebut cari jadi menteri. Tidak tahu beratnya seorang menteri. Berat. Wizr.
maksudnya berat. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut, dan kami telah menurunkan bebanmu dari allazi anqadha dhahrak, yang telah memberatkan punggungmu. Beban apa ini yang memberatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beban apa, wizr apa yang terlalu berat bagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adakah kerana beban bapaknya meninggal, ibunya meninggal, ataupun isterinya yang meninggal? Itu beban tapi tidak cukup berat. Kerana manusia lain pun ada yang ibu bapaknya meninggal, isterinya meninggal. Jadi para ulama mentafsirkan beban yang berat sangat bagi Nabi Muhammad SAW adalah beban mendapatkan wahyu Al-Quran dan risalah kenabian. Al-Quran berat. Selalu kita baca ayat apa? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Ketika kalau kami turunkan Al-Quran ini kepada gunung ganang, kamu akan lihat gunung ganang itu apa? Khashi'an mutasaddian, tunduk sampai hampir pecah dia kerana dia takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Berat. Dalam surah Al-Muzammil, inna sanulqi 'alaika qawlan saqila, kata Allah, sesungguhnya kami akan turunkan kepada kamu satu kata yang sangat berat. Dan ketika mana Nabi setiap kali mendapat wahyu, kita ingat Nabi dapat wahyu relax, dapat wahyu dalam keadaan sedang berehat, tiba-tiba wahyu turun. Tidak. Berat ketika Nabi dapat wahyu. Zaid bin Thabit kan, dia cakap, tidak pernah aku rasakan pahaku berasa berat. Lupa saya lagi. Kata Zaid bin Thabit, tidak pernah aku rasakan pahaku sangat berat ketika mana ditindih oleh paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika itu Nabi Muhammad SAW sedang mendapat wahyu. Paha Zaid bin Thabit ditindih oleh paha Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Nabi Muhammad SAW mendapatkan wahyu. Zaid kata, tidak pernah aku rasakan beratnya selain daripada beratnya paha Nabi. Unta yang Nabi Muhammad SAW sedang bawa unta ni, ketika turunnya wahyu, unta yang kuat tegap berdiri kan? Unta kalau berdiri tegap kan? Tapi bila turunnya wahyu, unta sampai terduduk. Terduduk, dan bukan hanya terduduk biasa, sampai lehernya macam ni. Bila turunnya wahyu, beratnya. Nabi Muhammad SAW ketika mendapatkan wahyu sampai berpeluh Nabi Muhammad SAW. Beratnya mendapatkan wahyu. Dan beratnya juga risalah kenabian yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi akhirnya Allah sebut apa? Kami wada'na, kami ringankan, kami rendahkan, kami menurunkan beban. Ketika mana Nabi Muhammad SAW berdakwah, akhirnya daripada sedikit pengikutnya sehingga ramai sehingga terbentuk satu Madinah, terbentuk satu daulah Islam, satu negara Islam. Ketika itu keberjayaan itu, kehasilan itu dirasai sendiri oleh Nabi Muhammad SAW, seolah-olah beban itu hilang. Dalam sejarah para anbiya, tiada nabi yang Allah lihatkan keberhasilannya, Allah lihatkan kejayaannya selain daripada Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad SAW sebelum wafat, Allah lihatkan bagaimana berhasilnya dakwah Nabi Muhammad SAW. Bagaimana yang dulunya mereka tidak beriman, bagaimana Mekah yang dulunya jahiliyah, dan kemudian sebelum wafat Allah lihatkan bagaimana Mekah menjadi negara yang daulah Islam, bagaimana Madinah dibina sebagai satu negara Islam yang sangat cantik, sangat sempurna.
dilihatkan kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Musa berdakwah kepada kaumnya, belum sempat sampai ke negara yang dijanjikan, Kan'an atau Palestin, dah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah lihatkan keberhasilan, kejayaan. Dan Nabi Muhammad dapat merasakan, wa wada'na anka wizrak, kami ringankan bagimu bebananmu yang kamu rasa berat di atasmu. Kemudian Allah sebut wa rafa'na laka dzikrak, dan kami tinggikan sebutan nama wahai Muhammad. Yang ini sekian banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala sebut kepada Nabi Muhammad sebut. Sampai saat ini nama Nabi Muhammad SAW bergema di seluruh alam. Allah sebut ini, dan kami tinggikan namamu wahai Muhammad. Kami tinggikan namamu wahai Muhammad. Nama Nabi Muhammad tidak putus-putus orang sebut tu. Orang azan, kalau orang azan di Bintulu, azan Bintulu, baru nak habis azan Bintulu, dah mula balik azan di Sibu. Baru nak habis azan Sibu, mungkin di Kuching dah mula azan. Baru nak habis azan di Kuching, mungkin di Johor dah selesai azan. Tidak berhenti. Allah sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu baru dalam azan, belum lagi dalam solat. Dalam setiap syahadah yang disebutkan, ini nama Nabi Muhammad SAW tidak putus-putus disebutkan. Wa rafa'na laka dzikrak, kami tinggikan sebutan nama wahai Muhammad. Dan ramai orang memberi nama anaknya Muhammad, disebut terus nama Nabi Muhammad SAW. Seorang tokoh yang terkenal pun paling namanya disebut-sebut. Mungkin satu abad, atau tidak sampai pun satu abad. Setelah itu mungkin hilang di telan zaman, orang dah lupa. Tapi Nabi Muhammad SAW hingga akhir zaman namanya tetap terus disebut oleh umat ini. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dzikrak. Kemudian sampai pada ayat ini, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan, sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Tadi kita